National News Agency Tatoli has partnered with event organizer Even2 to promote Tasi Fest 2025, a three-day cultural and music festival happening from June 5th to 7th. The event will feature international and local artists with free daytime workshops and seminars on arts and sustainability and affordable evening concerts. Artists from Indonesia, Australia, Angola, and Timor-Leste will perform, including Anji Manji, Nadia Vega, Ricky Lee, Rui Orlando, and local stars like Marvi, Quatro, DJ Winston, Dahlia, and many more. International artists are expected on June 4th, with Ricky Lee arriving in June 6th. Ohin, ha'u hasoru señór Prezidente Tatoli, i ha'u kontente tebes tanba ita hetan oportunidade atu servisu hamutuk Tatoli atu halo komunikasaun no kobertura kona-ba Tasi Fest, festivál boot maka akontese agora daudauk dia 5, 6, 7 de junho. Festivál ne'e la'ós festivál múzika de'it. Festivál relasiona ba sustentável, fokus ba juventude sira i sustentabilidade. Tinan ida-ne'e ita kontente tebes atu bele komunika katak envolve artistas husi nasaun Indonézia, ita iha Anji Manji, no iha Nadia Vega. Husi Austrália ita iha Ricky Lee no DJ Cyril. DJ Cyril agora mak koñesidu tebes iha mundu tomak, ita kontente tebes hetan nia prezensa ne'e. No mós iha Rui Orlando husi Angola. Maibé la'ós artista internasionál de'it mak ita iha Tasi Fest. Ita iha mós artista lokál ho talentu boot, ita iha Marvi, ita iha Klamar, ita iha Nuno Seixas, ita iha Quatro, ita iha DJ Winston, ita iha Dahlia. Entaun, ita-nia festivál hahú tinan kotuk ho Calema, i ita hetan susesu boot. Entaun lori kultura Timor, lori saida mak gaia liu husi Timor-Leste. Ita kontente tebes atu mós fó ita-nia kontribuisaun atu promove Timor-Leste iha rai-liur. Ita-nia kompañia naran Even2, maibé ita-nia kompañia hanesan baze ba organizasaun ida-ne'e, maibé ita iha parseirus barak mak suporta ami maka'as i mak halo posivel eventu ida-ne'e. Ita prepara buat ruma furak atu ema enjoy durante loron tolu. Tinan ida-ne'e besik 500 mil dólar mak investe ba festivál ida-ne'e, i ha'u bele ko'alia 98% setór privadu de'it mak investimentu, liuliu husi ita-nia kompañia. Ka atu la depende husi governu de'it atu halo buat ruma furak ba ema hotu hetan buat ruma di'ak iha Timor-Leste laran. Organized by over 400 people and backed by 500,000 US dollars in mostly private funding. Tasi Fest also promotes Timor-Leste's tourism, with artists visiting coffee farms and touristic sites. The event follows last year's successful edition led by Calema, which gained over 17 million views.